Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat Tejo Jombang, jumpa lagi karo YouTuber sing ireng meges ya. Kali ini dan di kesempatan hari ini saya berada di Dusun Cekel, Desa Ndauan, Kecamatan Jatikalen, Kabupaten Nganjuk ya. Di sore hari ini saya mau belusukan di mana di bawah Barongan itu ada sebuah sumur tua yang dikeramatkan ya. Oke dulur, tetap ikuti perjalanan kami di channel YouTube Tejo Jombang. Nah sahabatku, ini kita mau menuju tempat di mana sumur itu berada ya. Sumur yang sudah berusia ratusan tahun ya. Ini sumurnya ada di dekat sungai. Jadi ini kita menuju ke Barongan ya. Nah, ke Barongan itu dan di bawah itu ya, di bawah Barongan itu ada sebuah sumur ya. Kini kita coba mendekat ke sumur itu ya. Wah. Nggone serem lur. Barongane delok. Iki barongane. Ya, ini dia sumurnya ya, dulur. Jadi sumur ini ada di pinggir sungai ya, dan di pinggir Barongan itu ya. Nah, itu Barongan itu. Barongan. Ini sumurnya ada di sini ya. Depan ini. Permisi Mbak Rayu. Kita lihat loh, masih ada airnya lur ya. Jadi sumur ini ceritanya itu ya, satu desa itu hanya ada 3 sumur ya, termasuk sumur ini ya. Termasuk sumur ini di depan itu ya. Ini saya berada di Dusun Cekel, Desa Ndauan, Kecamatan Jatikalen ya, Kabupaten Nganjuk, Indonesia ya. Jadi ini sumur tua lur ya, sumur yang berusia ratusan tahun. Jadi satu desa itu hanya ada 3 sumur ya, atau dusun itu hanya ada 3 sumur. Dan sumur ini banyak dibuat mandi oleh warga sini. Jadi satu RT itu mungkin kalau nggak salah itu mandinya ke sini ya. Nah, ini ada di sebelah pinggirnya sungai ya. Jadi sumur itu dekat sungai. Jadi jik nyumber ya banyune. Nah, iki ya lur. Mungkin nanti saya bisa tanya kepada teman saya untuk menjelaskan di mana ceritanya tentang sumur ini lur ya. Dan ini teman saya Jatikalen TV, kebetulan ini adalah kampungnya ya atau desanya. Mas Jatikalen TV, ini saya mau tanya tentang cerita sumur ini ya. Ini sumurnya sudah tua ya Mas ya? Sudah tua sekali, sudah ratusan tahun umurnya. Oh sudah ratusan tahun. Dulu satu RT ya ke sini semua mandinya. Pokoknya kalau jam-jam tertentu ya berdesak-desakan antri. Sampai di jembatan sana antrinya. Dari anak kecil sampai tua ya di sini semua. Oh, jadi satu kampung itu hanya ada beberapa sumur ya, Mas? Kalau di sini mungkin ada 6 sumur satu desa. Untuk satu desa. RT sini, sebelah sini itu RT 1. Mungkin ada 3 sumur termasuk ini. Oh, jadi amat antri sekali. Iya. Pernah dulu kecil saya juga mandi di sini. Oh, jadi Mas dulu kecilnya pernah mandi di sini ya? Di sini dulu pernah. Ini dangkal sekali, cuma diameternya berapa ya? Iya. Cuman 20 cm dari tanah. Iya. Padahal itu sungai. Iya. Ini untuk sumurnya apa namanya ini? Sumur Belik. Oh, sumur Belik ya? Nah, namanya. Oh. Orang sini menyebut sumur Belik. Sumur Belik. Mandinya dulu di situ ada baknya. Oh, di Lesung. Oh iya. Sini. Jadi di sini dulu ada baknya ya, dulur ya, buat mandi ya. Lesung ya. Dari batu ya, Mas? Dari kayu lesung. Oh, dari padi. Oh, dari kayu. Oh iya. Oke. Itulah tadi penjelasan dari warga sini ya. Jadi Mas Jatikalen TV ya. Sumur ini dikeramatkan ya, lur ya. Jadi sumur ini sudah tidak dipakai, dikeramatkan, masih tiap ada orang
tiap ada orang RT punya hajat ya, pasti ke sini ya, bawa sesajen ya. Jadi sumur ini itu dikeramatkan, menghormati nenek moyang itu. Memang sumur ini itu kelihatannya itu ya, seperti sumur biasa ini. Tapi kalau dilihat malam-malam ya merinding lur ya nang kene iku ya. Dadi iki wetengene barongan wis padha sempal kabeh iki ya. Lho kok padha sempal kabeh. Jadi sumur belik ini lur ya. Sumur belik Dusun Cekel, Desa Dauhan, Kecamatan Jatikalen. Sumur yang dikeramatkan ya. Dulu itu hanya ada 6 sumur katanya Mas Na tadi ya. Untuk satu RT itu 3 sumur, hanya ada 3 sumur. Jadi mandinya di sini itu royokan ya, wel-welan, gantian, antri ngono. Ceritane mau ya ngono. Iki jelas banyune seweger biyen niku lur. Adem paling nang kene iki ya. Dan delok suasanane nang kiwa tengene adem. Pinggire kali jelas banyune ki adem. Dadi sumur iki wis gak digawe, wis dikeramatno ya. Dadi saumpama ada orang punya hajat pasti datang ke sini ya membawa sesajen itu ya. Untuk menghormati nenek moyangnya ya. Ini kita lihat sekelilingnya ya lur ya. Ini kalinya aja banyak batunya ini. Ini mungkin dulu ini sungai yang dilewati itu ya, jejak oleh raksasa mungkin ya. Nah, ini entah kemana itu, saya juga nggak tahu ya. Jadi sungai ini pinggir barongan tok ya, barongan tok nyel ya, sampai merono. Iki jelas akeh garangane iki lur. Ya, jadi barongan ini biasa iku akeh garangan ya. Tuh, ini iki ya. Nah, waduh benar ya kamera iki ya. Benar, kose lur. Menurut mitosnya tadi, jadi jadi sumurnya ini sudah gak dipakai lagi sejak lama ya, karena sudah dikeramatkan ya. Mana? Nah, kita lihat ke atas dulu ya. Nah, seperti ini ada sajen ya. Ini kalau orang punya hajat itu pasti ya kirim sajen ke sini. Tapi di sumurnya tadi tidak ada. Jadi ini di pinggirnya dikirimi dikasih sajen ini. Jadi ini ada di bawah jembatan lur ya. Nah, ini. Jadi sumurnya itu ada di bawah jembatan itu ya. Nah, sumurnya ada di bawah jembatan. Oke sahabat Tejo Jombang, demikianlah belusukan kami tentang sumur tua ya, yang berusia ratusan tahun, yang sudah dikeramatkan, yang bernama Sumur Belik. Oke sahabatku, tetap ikuti perjalanan kami di channel YouTube Tejo Jombang. Assalamualaikum.